Шупашкарта «Регионсем чикӗсӗр хутшӑну» курав малалла ӗҫлет. Республика кунне халалласа ӑна кӑҫалхипе 21-мӗш хут ирттереҫҫӗ. Паян экспозицисемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Кунта республика экономикин пӗтӗм хӑвачӗ. Промышленноҫ предприятийӗсем, ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫ тирпейлекен организацисем, ал ӑстисем, вӗренӳ заведенийӗсем, финанспа банк учрежденийӗсем курава 200 яхӑн предприяти хутшӑннӑ. Вӗсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗсенчен тата ют ҫӗршывсенчен килнӗ. Кунта курса тӗлӗнмелли пайтах. Курав тӗпелӗ куҫа савӑнтаракан япаласемпе те, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе те йӑтӑнса тӑрать. Вӗсене тытса пӑхма кӑна мар, тутанма та юрать. Камӑн чи тутлӑ аш-пӑш, пахалӑхлӑ сӗт, пылак ҫимӗҫ, ҫӑкӑр-пӗремӗк, курма килекен туххӑмах чухлать, черет тӑрсах илет. Шкултан вӗренсе тухакансем халӗ те аслӑ вӗренӳ заведенине суйласа илеймен пулсан, куравра республикӑри аслӑ шкулсемпе паллашма тата сӗнӳсем илме пултараҫҫӗ. Хӑйсене кӑтартнипе пӗрлех курава хутшӑнакансем ыттисен ҫитӗнӗвӗсемпе те паллашаҫҫӗ, усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелеме пултараҫҫӗ. Курав ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗччен ӗҫлет.